Okay. E, sa ni bula, ni bula. Vinaka vakalevu na sema mai. Malo lelei, bula vinaka. Naka, naka. E, sa vinaka, vinaka vakalevu na sere totoka ya, na sere na Vanua Domoni, da vakavinavinaka vei iratou na matasere ena University ni Ceva ni Pasifika, vaka tale ga kina o ira na gonevuli ena Fiji National University, ena nodra mai lagata tiko na sere totoka oqo. Kila vuqa vei keda da dau taleitaka na rogoca na sere oqo, vakauasivi keimami na tu yawa yani mai Viti, dau kuri tu ni vakanananu na rogoca na veimataqali sere vaka oqo, vakauasivi na sere oqo na Vanua Domoni. Ni bula, ni bula vinaka, na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina na yakavi vinaka ni siga nikua, sa oti tiko oqo na 8 ena 7 na miniti mai Viti, ena siga Vakaraubuka na ika25 ni siga ni vula o Maji. Mai Toga, au kila ni sa oti tiko oqo na 9 ena 7 na miniti. Ia oqo vei keitou oqo i Hawaii sa oti tiko oqo na 10 ena 7 na miniti ena siga Lotulevu. Keitou bera tiko ena dua na siga, e? Ia ka ni marau ni rawa vei keda na dui vanua eda dui tu kina. Eda marautaka ni rawa ni da mai sota vata vakaveiwekani ena ivatavata oqo, Vatavata ni noda veivakauqeti, vatavata ni veilaveti, vatavata ni veilomani. Au marautaka vakalevu ni sa voleka tiko mai qo na ikarua ni yabaki ni kena tauyavutaki na ivatavata qo ni Talanoa with Doctor T. Marautaki sara vakalevu na nomuni dau veitokoni tiko mai na wekada iTaukei ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. Vakatulou saka tiko yani na veidela ni yavu tabu kece sara ena 14 na noda veiyasana mai Viti. Au nuitaka ni rogo tiko vinaka tiko yani na veitalanoa ka ciri yawa sara tiko yani ena wasawasa mai Hawaii ki na dui vanua ni vakarorogo tiko mai kina, vakauasivi na noda vanua mai Viti. Ia, eda marau ni mai tiko sara ga qo na keda maliwa e dua na turaga ka vakadonuya na neitou kerekere malumalumu me gole mai. Au kila ni vuqa vei keda eda sega ni vulagi vua na turaga oqo, eda sa rogoca na domona, eda sa saravi koya tale ga, da wilika na veika e dau vakavola ena nona cakacaka voli mai Viti. Ia ka ni marau ni sema sara tiko qo o koya mai na koro turaga mai Toga matanisiga, na koro turaga o Nuku'alofa. Meda sa na vakabula sara mada vua, malo lelei, bula vinaka turaga naita Iliesa Toro. Io, malo lelei, bula vinaka, Doctor Tarisi, vinaka vakalevu marama naita na kena rawa ni bau soli tiko e dua na gauna ena bogi nikua me mai yaco tiko kina na veisemati, na veirogoci domo ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tu mai mo mai bula goci keimami mada ena so na itakitaki buta katakata mai Toga matanisiga. Ni se bera mada oya, vakabula mada vei ira na veiwekani era sema tiko mai qo, mai Viti vaka tale ga kina veiyasai vuravura. Io, au taura tale tiko ga na gauna oqo meu vakabula tiko yani vei kemuni taucoko sara na wekada ena duidui ni vanua ni sema tiko mai kina. Ni ciqoma tiko beka kina na veitalanoa e vakayacori tiko ena vatavata vinaka oqo ena bogi ni siga edaidai. Au vakabula tiko yani mai Nuku'alofa e Toga. Au kauta tale tiko yani se au semata tale tiko yani na nodra vakabula tiko yani na wekamuni na lewe i Viti keimami sa mai tiko veiqaravi tiko ena vanua saka qo Toga ena siga edaidai. Levu ga saka tiko vei keimami na nomuni keimami sa mai tiko qo, duidui ni vanua keimami mai veiqaravi tiko kina, duidui ni itavi keimami mai qarava. Ka marautaki ni rawa ni da mai veisemati tiko ena bogi nikua. Au kila e so vei ira era sa ra na sema tale tiko ga mai ena Facebook, ena nodra sarava tiko mai na veitalanoa oqo ena bogi vinaka ni siga nikua. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara. Na vakabula lelevu sara era sa tekivu mera semasema mai qo na dui vanua era tiko mai kina. Vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vinaka vakalevu sara turaga naita ni tekivutaka ga na nodaru veitalanoa, keirau mada ga ni o ni vakamacalataki kemuni mada na nomuni koro, koro ni vasu, kei na vanua tale ga o ni a susu mai kina. Vinaka vakalevu sara. Na yacaqu ga o Iliesa Tora. Au vola kawa bula saka tiko ena loma ni yavusa Loto, ena koro Tuatua, mai na yanuyanu o Koro, mai na yasana vakaturaga o Lomaiviti. Au vasu tale tiko ga ena loma ga ni koro Nacamaki, ena loma saka tale ga ni yanuyanu o Koro. Au vuli, ena noqu tekivu vuli, au vuli ga mai Koro, ena Nacamaki District School, ena gauna au se vulivuli kina ena vatagedegede ni vuli ni primary, mai na kalasi dua ki na kalasi ono. Bera niu dewa ki Suva, au lai vaotia na noqu kalasi ono ena katolu ni wasewase ni vuli, ena noqu kalasi ono, au lai vuli kina ena Raiwaqa Methodist Primary School. Bera niu dewa sara ki na Laucala Bay Secondary School, dua na koronivuli ni matanitu ka tauyavu, vei kemuni na kila, ena bati ni rara ni qito levu mai Laucala, ena National Stadium. Au tiko voli kea me tolu na yabaki. Na ikava ni yabaki na form va, au mani kauti au o na marama tinaqu meu lai vuli ena koronivuli na Suva Muslim College ena Bua. Au lai tiko i kea me tolu tale ga na yabaki, na yabaki va, yabaki na form va, form va, lima, ono. Ka bau dua tale ga na gauna i loma ya au bau lai vuli tale ga kina vakalekaleka ena koronivuli ni veivakarautaki mai Vuli Turaga, ena Queen Victoria School mai Matavatucou. Ia na veika ga au rawa ni nanuma tiko vakacaca ena gauna oqo me baleta na noqu tubu cake mai, noqu bula voli mai na koro, bera niu dewa mai Suva ena ilakolako vakavuli. Bera tale ga niu qai dewa ena cakacaka. Au se tiko voli mai Nacamaki ena 1986, sa qiritaki yani vei au mai vei tinaqu, a qiri voli yani ena gauna ya se vakayagataki na radio telephone, na RT. RT. Ra rogoca kecekece tale tu na lewe ni koro na veitalanoa sa vakayacori tiko. Qiritaka tiko yani o koya ni e rua na ka, matai ni ka, sa tiko e dua na scholarship mai vei ratou na Fijian Affairs. Rawa niu lade kina ki na University ni Ceva meu lai tekivu kina na foundation studies. Kena ikarua, sa tiko tale ga e dua na cakacaka mai vei ratou na National Bank of Fiji, se gauna ya se National Bank of Fiji. Sa qai kaya tiko yani o koya vei au meu vakatulewa mai se cava na cava meu na cakava. Baleta niu a susu tu mai na koro, au a susu tu mai vei rau na noqu, vei rau na tukaqu kei na tubuqu. Rau a susugi au voli mai. Ena gauna sa mai leqa kina na tukaqu ena noqu kalasi va, mani bula voli ga na tubuqu. Au sa mai vuli Suva na noqu vakasamataka mai na dredre ni veisusu, na bula e sotavi mai. Bula voli na marama tinaqu, a veiqaravi voli, nona cakacaka voli yani Suva, sasaga tiko yani me rawa ni toso tiko na vuli kei na veika vaya mai na koro. Au sa mani nanuma meu sa kakua ni taura na scholarship ni Fijian Affairs Board. Io. Meu sa lade, meu sa cakacaka. Ya ena 1986. Ya au sa mani gole mai kina i Suva. Vakoya na noqu ivodovodo, au sa mani gole mai Suva. Au sa mai tekivu cakacaka ena National Bank of Fiji, koya ga e toka veibasai ga ena Sukuna Park, e? Sukuna Park. Koya na vanua au mai tekivu cakacaka kina, marama naita. Sa dina. Io, au via vakasukara lesu tale na nomu se tiko voli mai Nacamaki District School, e? Talei na nodrau veisusu, e, rau na tubumuni, na tukamuni, totoka vakaoti. Vakacava, o taleitaka na nomu susugi voli mai vei rau? Io, au kila ni da kila na veisusu mai vei ira na tukada kei na tubuda, e vuqa sara na veika vinaka e dau vakayacori vei keda. Da levu tale ga na veika vinaka da sotava, e levu saka tale ga na veivakavuvuli vinaka e rau veivakavulici kina. Au mada au dau kaya, au kalougata sara vakalevu. Sa dina. Isa. Sega wale ga na itovo na keitou susu tiko i vale. Keitou veileti kina o ratou na, ira na dui taciqu mai vei ratou na noqu nana, ira na dui tavalequ mai vei ira na dui vugoqu. Keimami susu vata kece tiko i vale ena neimami tubu cake tiko mai. Ka au kaya tiko kina ni levu sara na veika vinaka au vulica mai kina ni baleta ni da bula vakalewelevu tiko vakamatavuvale. Da veiwaseitaka na ka, cakacaka vata, lako vata tale tu ga na veivakavulici tale eso me baleta na lotu kei na veisasaga vaya. Au dau talanoataka tiko, au kalougata sara ni susugi au cake tiko mai na turaga tukaqu ni bau vakavulici au tale ga ena veika vakavanua. Na veika me baleta na neitou itutu vakavanua, na veiqaravi, na veiqaraqaravi dau vakayacori. Au bau kalougata tu mai kina. Na veika e veivakavulici mai kina ya, dua na ka na kena dau vukei au tu ena noqu sa tubu cake tiko mai. Rawa sara niu dau vakayagataki au ena veika, ena veiqaraqaravi dau vakayacori. E mai na gauna ya me yacova tiko mai na gauna oqo, e? Sa totoka. Ena nomu vuli tiko e Nacamaki District School, bau tu so na lesoni vaka o dau taleitaka na nomu vuli voli mai? Io, me vaka ga na veilesoni, vuli, dou rua tiko na lesoni, au dau taleitaka sara vakalevu. Na kena imatai ga na kena vakavulica na vosa vakaviti. Ena noda vulica na veika me baleta na vosa vakaviti kei na itovo vakaviti. Na kena ikarua na vosa vakavalagi. Dina. Sa totoka dina, e? Vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai. Totoka na noda sema sara tiko qo i Nuku'alofa. Vinaka. A via tao vakalailai na nona vosa tiko mai o turaga naita, ia da waraki koya na sema tale tiko mai. A wasea tiko qo koya na nona vuli mai Toga Matanisiga. Sa sema tale mai qo. Ni bula, ni bula vinaka. Io. Ni vosota, ni vosota, e sega ni macala na cava e yaco ya naita. Toso tiko, toso tiko. A tao vakalailai. Vaka e dua beka na mata ni cagi ya e liwava mai na veivosaki vakayacori tiko qo. Io. Au kaya tiko ga ni, na lesoni ga ko dou taleitaka tiko ena gauna se vuli cake mai kina, na vakabibi tiko ga na noda vosa vakaviti, vakatalega kina na vosa vakavalagi. Dina ni tiko na fika kei na veilesoni tale vaya. Ia rua na lesoni au dau taleitaka sara. Vakalevu, ka dau vuka na gauna, ena vuli, me yacova mai na vuli torocake. Au dau tauri covi ena rua na lesoni, bibi. Au vakabauta ni bibi, baleta ni vulici ni vosa vakaviti kei na noda itovo e vukea tu ga na noda bula vakawa iTaukei. Au dau vakabauta tu na gauna me yaco mai nikua, keda na kawa iTaukei, e sa bibi meda kila tiko na noda vosa kei na noda itovo. Baleta ni da sega ni da lelevu. Kevaka eda yali yani, yali na noda vosa kei na noda itovo, sa na dua sara na ka vakaloloma. Kena vosa ga vakavavalagi baleta ni vukea na noda veiwekani. Sega wale ga ni noda vanua, ena veiyasai vuravura, ena noda bula kei na veivakatorocaketaki tale eso. Ai, sa vinaka, dina taucoko sara ga, e? Talei na nomu taleitaka na rua na lesoni ya, e? Na vosa vakaviti, vakatalega kei na vosa vakaperitania. Ia na nomu taleitaka tiko mai na veilesoni ya, sa tiko dua beka na cakacaka o vaka o sa taleitaka tiko mai, se o sa tadra tiko mo na laki yacova na gauna o sa na dewa kina na koronivuli lelevu? E sa tiko dua nomu tatadra, nomu se tiko voli mai koro? Vinaka marama naita. O yau dua ga na ka au a nanuma tu mai de na yaco meu na qasenivuli. Baleta ni marama tinaqu a qasenivuli tale ga na imatai ni cakacaka e a vakaitavitaki koya kina. Ka noqu raica voli mai na itosotoso mai na koro, au nanuma de na yaco e dua na gauna meu na qasenivuli. Io, ni sa toso tiko na vuli kei na vatagedegede ni vuli torocake, sa lai levu na ka eda vulica, au raica na veika e dau basika ena newspaper eso au dau vakawilika, na noqu dau vakamuria na veitukutuku eso e dau kaburaki ena retio ena gauna oya. Mani lako mai kina na vakanananu, lako mai kina na vakanananu au sasaga meu sa na curu mada meu sa dau vola itukutuku. Koya na gauna au toka kina vakalailai na baqe via dua na yabaki. Yaco na ku na 1987, au mani lai curu tu na mataivalu. Kalougata niu bau gole sara tu i Malea, lai vula tolu na vuli, vakamataivalu. Io niu suka lesu mai, qai kidacala dua na siga sa ratou qiri yani na Fiji Times. O na 1988, ratou sa qiri yani, ratou tukuna yani vei au, iko a apply-taka, o volavola tu mai, o kere cakacaka tu mai e dua na itutu i ke. Io sa lala tiko qo, kevaka o vinakata, gole mada mai me tou mai veitalanoa. Qo qiri tiko yani qo na turaga rogo levu o Mesake Koroi. Io sa koya sara ga na na kaci beka au a warakina tiko me rawa ni vakataudeitaka na noqu vakanananu ki na vanua cava meu sasaga kina, meu cakacaka kina. Ena gauna au sa vuli tiko kina ena high school, na noqu vakasama sa lako tiko na rua na vanua ya. Matai na qasenivuli, ke sega ni qasenivuli, ia mo dau vola itukutuku. Dau taleitaka na wilivola, dau vakauka tiko, dau taleitaka na volavola. 1985, ena dua na veisisivi ni vola italanoa me baleta na computer, eratou a cakava na Fiji Computer Society. Au a mani kalougata niu a, au a qai soli vei au na icovi ena veisisivi oqo me baleta na fomu 5, fomu 6 mai Viti. Au a mani, o yau vata kei na dua na marama ni Idia mai na Jasper Williams High School. Mani keirau gole i Melevani, lai macawa rua, lai vuli tiko ena dua na high school mai kea. Ka lako tale tiko ga na kena vulici na veika me baleta na computer. Rairai o koya na vanua e lai basika mai kina na vakanananu, vakataudeitaki ni vakanananu meu sa sasaga, meu sasaga mai ki na buturara ni dau vola itukutuku. Mai basika na 1988, au gole au lai interview. Matai ni June ena 1988, au sa curu kina ki na Fiji Times, meu sa dau vola itukutuku. Dina, totoka vakaoti, e? Na nomu sa tekivu mo vavaca yani na buturara ni vola itukutuku. E talei na nomu tukuna tiko mai ya na nomu dau taleitaka na wilivola vata kei na volavola. O a raica qo ni a sa tekivu sara ga mai vei rau na qase i vale, ena nodrau vakauqeti kemuni naita mo dau wilivola ka dau mo taleitaka kina na volavola? Io, vinaka marama naita. O yau na marama tinaqu, o koya au kaya toka e a qasenivuli, a qasenivuli ena vica na yabaki, au se gone lailai, au se susu tiko mai na koro, sa qasenivuli tiko ena ko i Suva. Na gauna au sa gole mai kina meu mai tiko i vale. Koya e baleta ni a curu mai bure mai ACS. Nona qasenivuli mai, o, wele, sa guilecava na marama ni valagi. Nona principal mai, nona qasenivuli. Na ivakavuvuli sara ga e caka mai vua ena nona curu i bure mai ACS, mai vakayacora toka vei au vata kei koya na ganequ e gone vei au. Keirau vakayadrati vakamataka, masu, keitou masu oti ga vakamatavuvale, sa tevuki sara ga na ivola, sa caka na wilivola. Veimataqali vola, yaco sara ga, yaco na iVola Tabu. Na ka me wiliki tiko me rawa ni vukei kina na kena vakatorocaketaki tiko ga na kila na vosa vavalagi, kena volai, kena wiliki, e. Io, ia au vakabauta ya dua na tamani veivuke levu, dua na tamani veivuke levu sara ga. Vei au ena sasaga ni toso, e. Vakabibi ena cakacaka, kau lai vukei au sara vakalevu ena noqu sasaga meu rawa ni dau vola itukutuku. Totoka sara ga. Beka ni dua na ulutaga vinaka sara ga qori, e, na wilivola nona uqeti. Se na nodra uqeti na gone na wilivola kei na volavola. Rawa ni dua mada ga nomu vosa ni veivakauqeti vei ira na itubutubu era vakarorogo tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vakauasivi na gauna tale ga qo ni da sogobutu tiko, da tiko voli ga i vale, so na veivanua era sa dola, so na vanua se ra sogo. Ena bibi ni wilivola, naita. Io, vinaka vakalevu. Au vakabauta, vei keda na bula vuli ena gauna oqo, dodonu meda sa da raica na kena bibi na vulici ni wilivola. Kei na kena volai, e. Ni da na wilika, eda rawa ni da na qai kila, e rawa ni da na qai vola. Baleta e levu na gauna vei keda eda dau rogoca tu ga sa da nanuma, sa i koya sara ga na gaunisala eda na vuli kina. Na ka bibi ni da wilika, ni da wilika, ena rawa ni vakataudeitaki keda, kasa vei keda na veika eda na wilika tiko, e. Au vakauqeti kemuni na itubutubu. Ni sema tiko mai na bogi vinaka ni siga edaidai. Vakauqeti ira na isolisoli me ra dau wili vola. I vale tiko kina na luvei keirau yabaki 10, sa yabaki 10 tiko qo. O koya sa vosa tu vaToga, vosa vaViti, vosa vaValagi. Veisiga, veisiga. E bulia na Kalou, dua ga na ka dau tukuni tiko vua. Tara na nomu ivola, wilika. Tara na nomu ivola, wilika. Kevaka o na vinakata mo na rawata na cakacaka vinaka, tara tiko na nomu ivola, wilika. Baleta na rawa ni o kila kina na vosa, rawa ni o kila kina na kena volai, e so na vakavuli vaya. Au vakauqeti keda kina na itubutubu. Meda vukei ira na luveda me ra rawa ni ra wili vola. Totoka vakaoti. Au kila ni dua na bolebole levu da donuya tale tiko ga qo naita, sa da donuya tiko mai na gauna ni mona livaliva, e. Sa levu na gone sa tiko na nodra telefoni, sa tiko na veika e so e sa na rawa ni wasea beka kina na nodra vakasama se na vakayagataki ni gauna, e. Sa dua dina na vakavuvuli vinaka ni sa cakava tiko qori e vale, vei vua na luvemuni e vale, sa totoka sara ga. Dua na ka vinaka ya, e, sa da rogoca, da wilika na vola. Koya ko dou leqa sara tiko ga vakalevu vei keda, e, na kena volai na veitukutuku vaqo. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Vakacava na nomu sa qai gole na Fiji Times? E cava e so na veika vinaka o a sotava ena nomu a cakacaka tiko kina? Au kila dua na gauna balavu, au kila ni kauti kemuni tale ga na veiyasai vuravura, se vakacava? Vinaka vakalevu marama naita. Na gauna au curu kina na Fiji Times, sa via lala toka na newsroom ena Butt Street, e. Baleta ni a yaco na vuaviri na 1987, e levu sara vei ira na wekadatou na Idia ra tiko voli ena newsroom era biubiu, ra gole. Ra gole i valagi, e. Vaka ga na nodra sa sasaga e lewe vuqa sara me ra sa ra sasaga me ra gole tani Australia, New Zealand, na veiyasai vuravura tale e so. Na gauna au curu yani kina ena Fiji Times, au kalougata ni ratou a tiko voli kina e so na kena dau ena cakacaka ni vola itukutuku. Toka kina o Mesake Koroi. Edita tiko kina na imatai ni gone, rawa ni da kaya ni gone ni Viti, o Vijendra Kumar ka edita tiko ni Fiji Times. Tiko voli kina e dua saka tale ga kilai levu sara na dauvola itukutuku, Mosese Velia. Toka kina o Jale Moala, Nemani Delaibatiki, Samisoni Kakaivalu, Tori Katora. So qo o ira na sa ra qaseta tu na cakacaka ni vola itukutuku. Au bau kalougata ni gauna au curu yani kina ena Fiji Times, eratou sa toka o ratou na kena qase qo. O ratou sara ga qo, eratou sa qai vakavulici au ena cakacaka ni vola itukutuku. Levu sara na veika vinaka au donumaka. Sa kauti au, me vaka o ni kaya toka qori, sa kauti au na veiyasai vuravura. Na veivanua au sega sara tu ga ni bau tadra na noqu bula niu na yacova. Sa bau lai yaco sara mai Jerusalemi, lai yaco mai Aferika, Esia, na wasa Pasifika, Japani, Jaina, mai Europe, bau lai basika sara tu mai Dubai. Na cakacaka ni vola itukutuku kei na veika sa mai rawa toka ena cakacaka oqo. Dua tale ga na ka levu e mai vukei au kina na matai ni ka na veikilai kei ira na marama turaga era cakacaka beka vakamatanitu, ra cakacaka ena veivanua ni cakacaka eso, ka ra vakatulewa, tu vei ira na kila, e tiko vei ira na itukutuku, ko na veika oqo, ira e yaco sara ga vei ira na Prime Minister, kei ira na minister. Au kaya e dua na matanikatuba e dolava, e vukea na noqu veitaratara kei ira, veikilai kei ira, ka so sara vei ira keimami sa mai veikilai tu ena veiyabaki me yacova saka tiko mai na siga nikua. Sa dolava na matanikatuba ki na kila eso na veitukutuku eso e vuqa vei keda na lewe ni vanua da sega tu ni kila. Na kena vinaka na cakacaka ni vola itukutuku au bau lai curu tu kina. Kalougata ni veivanua au gole voli kina ena cakacaka. Na kena dau lai sagai me dau vakau lesu mai na itukutuku i Viti, volai mai na italanoa, au bau lai sotavi ira tu kina na dau vola itukutuku ena veiyasai vuravura tale eso. Ka keimami sa lai veikilai me yacova mai na siga nikua, keimami dau veiwasei tu. Kidacala sa basika tu mai dua na talanoa mai Aferika, dua na talanoa mai Dubai, dua na talanoa mai veiyasai Europe tale eso. Ena kena dau veiwaseitaki tu ga na itukutuku. Koya eso na ka vinaka au sotava ena cakacaka qo, marama naita. Kau dau vakauqeti ira kina na dau vinakata mera dau curu ena cakacaka ni dau vola itukutuku. Bau kalougata ni ena cici voli mai qo au sa bau rawa ni dau bau rawata tu na veivakatavulici vei ira na noda, sega wale ga mai Viti ke na, au sa bau kalougata niu sa bau cawiri tale ga ena Pasifika, Esia, ena cakacaka ni veivakatavulici me baleta na dau vola itukutuku. Ka au vakabauta kau dau wasea vei ira na noda, era dau, vei ira na lewe ni vanua era dau vinakata mera curu ena cakacaka ni dau vola itukutuku, ni cakacaka vinaka, me vaka ga na veicakacaka tale eso. Io, e dua na ka levu e vinakati tu kina na noda solia na noda dina ena veika eda qarava. Baleta kevaka e sega ni o dina tiko ena ka o qarava tiko, ena maumau wale, ena sega ni ko na taleitaka, ena sega ni kauta mai vei iko na vakacegu. Koya e dua na tikina bibi kau vakavinavinaka tiko kina ni rawa ni dolava na Fiji Times ena 1988 na matanikatuba ya. Au vakabauta ni kaci tale ga ni Kalou ki na noqu bula, meu vakaitavi mai ena dau vola itukutuku, baleta ni e vukei au sara ga na noqu rai, ena noqu bula ni veimaliwai, ena noqu bula ni veikilai, me yacova mai na siga nikua. Totoka vakaoti, e? Au, nomu talanoa toka, ciri au sara toka noqu vakanananu vaqo, isa, mai tuatua ga ki Jerusalemi. Totoka dina, e, from a very humble beginning. Wow, vakasamataka tu na nomu cauravou lailai, o taubale tu beka ga i baravi, o sisili tu ga i na nomudou baravi totoka ya mai koro. O cei mada e tadra tu ena katuba e dolavi vei kemuni, e? Au a diva me rau se bula beka na qase, me rau raica na nodrau liga ni veisusu, sa mai matataka tu na noda vanua i Viti, na vanua ni dau vakalakova, e totoka vakaoti. Talei tale ga nomu tukuna mai na nomu lai curu na Fiji Times, ni oti sara ga na coup ni 1987, e? Ko na kena nomu cavuta toka mai vica na yaca ya, au vola toka qo, Mesake Koroi, Vijendra Kumar, o Mosese Velia, Nemani Delaibatiki, o Samisoni Kakaivalu. Sa totoka dina. Ira kece na yaca qo, a yaca kece ga da dau rogorogoca tu, da raica tiko na yacadra ni volai tu, e. O ni sa bau kalougata, Naitani, o ni lai vuli toka na rukudratou, se vacava? Io, au kaya tiko niu kalougata sara ga, baleta ni na gauna au se vuli voli kina, au dau vawilika na Fiji Times, na Fiji Sun, e. Au dau raica toka na yacadra. Dau raica toka na yacadra ni volai toka kina. E, by Samisoni Kakaivalu, se by Mosese Velia. Ena gauna au sa curu mai kina, au mai dabe, ka ra sa tekivu vakavulici au, au sa kaya sara ga i lomaqu na meu kakua tale niu qai vakaweleweletaka na vuli levu, e. Au vakabauta era rawa ni ra wasea vei au. Ia dua na tamani veivuke levu, kalougata sara ga, baleta ni au mada au qai dau mai raica tiko, dau veitalanoa. Na gauna au sa curu oti toka kina ena Fiji Times, au sa yabaki dua, au vula dua oti tiko, sa qai curu yani o Netani Rika. Keirau lai veivolekati sara na neirau cakacaka. Keirau dau veiwaseitaka. Au dau vaqo vua, na yaco mai na vica na yabaki qo na neirau sa dau cakacaka voli mai, au dau kaya tiko vua, isa, o kedaru, e? Daru sega mada ga ni daru curu na university se curu i vei me daru lai vulica kina na cakacaka qo. Daru kalougata ni daru curu sara tu ga mai na Fiji Times. Ra tu kina o ira na joka ni cakacaka qo. Ra vakavulici kedaru sa qo, naita, keirau tekivu vuli sara ga mai na taipa. Ko na gauna ya se sega na computer, na laptop, da qai mai vakadinadina tiko kina qo. Io, na typewriter, na Brother kalalai, e? O vakacuruma na pepa. E vakaraitaki vei iko ni o vakacuruma na pepa, o tia sa qo taipa, dua na tiki ni pepa, dua na paragraph. Ia, sa qai, oi, ia, sa qai dua cakacaka levu. Io, e vulici mai na gauna ya. Ra toka o ira na kena dau, na veivakavulici. Da vakavinavinaka tiko, au, da, au sa bau vakavinavinaka sara ga na veika au lako curuma mai, baleta ni vakabauta ni vukei tiko ga kina. Sega wale ga ni bula vakacakacaka, vakadauvolai tukutuku. E vukea na noqu bula vakadua na tamata tabu saka yani ena bula ni veiqaravi au lako curuma saka tiko mai. Totoka vakaoti, vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu veiwasei tiko mai ena vuku ni nomu vuli kei na veiqaravi mai noda vanua mai Viti. Ia, na tiki ni gauna sara ga qo daru sa sema tu qo mai Nuku'alofa, mai Toga. Na cava beka sa qai kauti kemuni turaga naita ki Toga matanisiga? Vinaka vakalevu naita, kila, taro vinaka, e levu sara dau taroga. O yau na gauna keirau cakacaka voli mai kina ena Fiji Times, e dau tukuna voli o Mesaki Koroi vei au kei Netani, o kemudrau qo drau sa tuberi tiko qo me yaco me dua na gauna mo drau na editor ni Fiji Times. Yabaki rua sa oti au tiko voli mai Samoa, sa vakayacori na lockdown ni mate qo na COVID-19. Au mani lai lockdown tiko i Viti bera niu qai vuki lesu mai Toga. Au tiko voli mai Viti, eratou cicivaka tiko na Lotu Wesele e so na porokaramu ni caka, so na porokaramu ena veiyakavi ni Siga Tabu. Ka ratou mani kerei au meu lai veiqaravi toka kina. Mani dua gona na Siga Tabu, mani gole yani o Mesaki. Mesaki Koroi me lai noqu vulagi. Keirau veitalanoa, lako. Oti na porokaramu sa qai tukuna o koya vei au, kila tiko na ka au a tukuna vei kemudrau kei Netani, kemudrau dodonu mo drau a editor ni Fiji Times. Vaqo, io, sa editor rawa o Netani, o yau sa gole sara tiko, sa tiko sara tiko mai Toga. Io, keitou gole mai vakamatavuvale na 2012. Keitou gole mai Toga. Na bolebole levu e sotavi ena gauna ni veiqaravi mai Viti. Me vaka da kila, e vuqa sara na vei keimami mada na dauvola itukutuku, keimami sa biubiu, so ra gole Papua New Guinea, so ra gole yani Australia, so ra gole New Zealand, keitou sa mani gole tu mai Toga. Gole yani na vakaraitaki yani e dua na cakacaka me mai qaravi ke. A mani keitou sa mani ciqoma ya, keitou gole mai kina, keitou sa mai tiko qo sa yabaki 10. Ena loma ni yabaki 10, kau kaya tiko kina ni au vakabauta ni veikacivi ni Kalou na noqu bula meu cakacaka ena tabana ni cakacaka qo. Baleta niu gole mai, keitou mai tiko ena kontaraki, au mai qarava tiko i ke. Mani oti yabaki dua e sega ni toso vinaka na veidinadinati e vakayacori. Au sa mani kerekere meu sa vagalalataki mai na kontaraki ya, meu sa saga, meu sa vasaga ga e dua na gaunisala rawa niu cakacaka tale kina ena vanua oqo. Oti tiko e vica na, kila, rua beka na yabaki na kena sagataki tiko na cakacaka, mani vakayacori tu so na qaravi tavi ena veitabana tale eso. Mani basika mai kina na cakacaka ena matanitu. 2016. Mani basika kina na cakacaka ena matanitu. Au sa mani mai qaravi tavi toka kina na matanitu me yacova na loma ni yabaki sa oti. Vula o June ena yabaki sa oti. Au sa mani kerekere meu cegu mada vakalekaleka, rawa niu qarava tale so tale na tabana tale so. Me vaka ni keitou a sa mai tauyavutaka tale toka ga e dua na neitou bisinisi ni vakau itukutuku ena vanua oqo o Toga ena 2015. Na yabaki qo ena vula o January, February. Kawalu tiko, kavitu, kawalu tiko ni siga ni vula o February. Sa mani ciqomi kina e dua na kerekere mai vua na turaga Prime Minister ena vanua sa qo o Toga. Kerea mai keirau ni gole yani nona valenivolavola me keirau lai veitalanoa mada. Sa mani oti tiko na neitou sasamaki tiko i vale na mataka ni siga ya. Au gole yani me keirau lai veitalanoa. Au gole yani qo, marama naita, au sega ni kila ni sa lako yani qo, sa lako ga yani sa tukuni sara ga, o iko mo sa mai tekivu cakacaka nikua sara ga. Mo sa mai dau ni vakasala vei au ena veika me baleta na vola itukutuku, na veiqaravi ena tabana ni vakau itukutuku. Au kidacala sara vakalevu ena veika e vakaraitaka mai na turaga Prime Minister. Au lesu mai vale. Au mai vakaraitaka vei rau na veitinani. Rau mada ga rau kidacala, keitou sa dabe ga, keitou lotu ni vakavinavinaka, ni kidacalataki na veika e mai basika. Io, ia na vanua au sa dabe saka tiko kina na yakavi nikua, marama naita. Mai na qito wavoki tu ga na tolo ni nuku mai Nacamaki, mai Kabe, mai Tuatua, taubale wavoki na veidela ni vatu, taniu vakamataka na veivakaruwai. Ia sa mai tomani tiko na veiqaravi ena loma ni matanitu o Toga, na valenivolavola ni Prime Minister. Au vakavinavinaka tu ga kina, au vakavinavinaka tu ga vua na Kalou baleta ni au vakabauta na vu ni yaloqu taucoko me vaka au sa vakaraitaka tiko na kaci ni curu ena cakacaka qo. Lesilesi sara tiko ga mai lomalagi. Sa mai tomani tiko kina na veiqaravi ena bogi vinaka ni siga nikua. Sa totoka vakaoti na nomuni talanoa, e. Da raica na veilaveti ni Kalou kei na nona gauna sa rui totoka, e. Ni na so na ka e sega ni namaka, sa ratou sarava tiko beka ga mai, naita, na mawe ni ligamuni, na nomuni veiqaravi e rui sa rui maqosa, totoka na kena volai, totoka na veiqaravi ni kena wasei, so na veika vaqo, sa totoka dina. Au kila ni sega ni vakabekataki, naita, na nona veisureti mai na turaga Prime Minister. Vakacava, ni marautaka tiko na nomuni veiqaravi e kea na gauna oqo? Io, marama naita, marautaka tiko na veiqaravi, marautaka mada ga ni rawa ni soli tu e dua na gauna meu bau rawa ni dau veivakasalataki tu kina. Vua na turaga Prime Minister eke, kila ni sega ni cakacaka rawarawa. Au mai wasea tiko vei ira na noda ike. Wasea tiko i vale. Au vakananuma lesu na italanoa mai na iVola Tabu me baleti Josefa. Vakananuma lesu na italanoa kei Taniela. Kau dau vakauqeti au, ka vakauqeti au tiko na noqu qaravi tavi voli ena veisiga. Na italanoa kei Solomone, na nona kerea vua na Kalou me solia ga vua na vuku me rawa ni vakayacora kina vakavinaka na nona itavi. Koya, marama naita, au vakabauta e dau veivakauqeti voli ena veisiga, vakabibi na kena sa mai qaravi tiko na itavi bibi qo. Au vakavinavinaka vua na Kalou ni mai basika qo. Mai basika tale tu ga kina me bau dua tu na gone ni Viti e mai vakaitavi tu ena cakacaka qo, ena duatani tale na matanitu vaqo. Sa vakavinavinaka tu ga kina, vakavinavinaka tu ga kina vua na Kalou. Au dau wasea tiko vei ira na nodatou ike. Kau vakabauta ni tiko na nona inaki, vakabibi tale ga na veikacivi sa qaravi saka tiko kina na itavi ena vanua saka o Toga ena bogi vinaka ni siga nikua. Sa totoka vakaoti, sa keimami vakavinavinaka, keimami cibi na gone iTaukei. Au vuguna gusudra tiko yani, keimami na vakarorogo tiko yani ena bogi vinaka nikua, na neimami marautaka na nomuni tutu, ni veiqaravi tiko kina oqo. Vakavinavinaka tale ga kina vei iratou na veitinani ena nodratou veitokoni ena nomuni cakacaka, o ni vosota tu na veika dredre mai Viti, na veivanua ni valakova. Ia oqo e so na ka veivakurabuitaki e yaco, ia rairai sa kena gauna ga, e. O na tauca ga na vua ga ni cakacaka vakaukauwa kei na cakacaka vagumatua. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Daru na lesuva sara yani qo, naita, na vuku ni kena kacabote na ulunivanua kama ena vula o Janueri ena yabaki qo, kila ni tara na vuravura taucoko, e, na veika e yaco, keimami sarasara tiko yani ke, rawa ni dua mada nomu vakamacala ena tikina ya. Ena kena yaco na veika oya, ya sa kacabote oti beka na 2021, vaka tale ga kina na 2014, se au cala beka, e donu beka ya? Io, vinaka vakalevu marama naita. Rau na ulunivanua kama rau a kacabote na ika15 ni Janueri, se tekivu na 2015. 14, au tukuna Tiseba na 14, Janueri 15. E sega ga ni kacabote sara me vaka koya qai yaco na loma ni yabaki qo, e. Koya na kena mai kacabote na Janueri 15. Se tekivu toka mai na vula o Tiseba sa tekivu da keimami raica tiko na oloolo ni sa tekivu basika cake toka e wai, e. Keimami raica tiko ni na rau na yanuyanu ya rau toka yani ena yatu yanuyanu mai Hapai. Ka 15 ni Janueri, ka 14 ni Janueri sa basika tiko kina na ivakatakilakila. Sa tekivu me sa mataka lailai ni siga Vakaraubuka ya. Keitou qai yadra moce, keitou sa boica tiko e dua na iboi e kauta tiko mai na cagi. E vaka tiko na boi ni soso mai na veitiritiri. E boi ca toka mai vaya kaukauwa, e. Keitou veitalanoataka ga, keitou sega sara ni ka. Sa lai vica tiko na kaloko, sa qai lako tiko mai na itukutuku ena Facebook mai vei iratou na tabana ni draki e Toga. Ni na iboi ya baleta ni a sa tekivu kacabote tiko vakalalai na ulunivanua kama. Ena siga levu ni siga Vakaraubuka, keitou a cawiri ga i matasawa, dua na vanua era dau sisili kina na gone. Keitou lai toka kea, au sa keitou raica tiko na sa veiveisau tiko na wai. Sa tekivu me yavala mai na wai. Na gauna e lako mai kina me ji sobu na mati sa ji caracara sara ga. Vasauri ga, curu tale mai na wai ya sa tubu sara ga mai, yaco sara ga e bati ni gaunisala i cake. Au mani cakava toka kina e dua na live stream. Kau qai kaya tiko kina. Qo e dua na vakaraitaki ni dua na ka ena rawa ni na yaco wale sara tiko ga qo. Na yakavi ni Vakaraubuka keimami lai veisiko vua e dua na noda, dua na marama, ka keimami gole na veisiko ni lotu. Keimami lai toka voli kea, keimami sa raica ni sa lako toka qo na lisi toka na yasa. Lisi toka na yasa mai wai. Na yakavi ni siga qai lutu na matanisiga, damudamu, dua na damudamu e solia mai e duatani sara ga. Ia na Vakarauwai, keimami wele sara tu ga, sega sara tu ga ni dua na ka keimami bau nanuma ni na yaco. Keitou i vale, keitou rohoti toka na mama ni vaya voleka na 5. Sa qai vakarau sara ga me keitou tekivu sasamaki i tuba. Keitou a kotikoti tiko na mataka ni siga Vakarauwai. Keitou gole lai volivoli, lesu mai, keitou mai vakacegu vakalailai, ia sa via rauta na mama ni va, voleka toka na 5. Keitou sa qai tekivu via sasamaki tiko i tuba. Vakasauri sara ga sa rogo mai na cabolo. Keitou nanuma de dua na dakai ni vanua e vanataki se dua na ka e kacabote vaka oya. Gauna vata keitou qai rai yani i lomalagi sa keitou raica na loloa sa lako cake tu. Veitaravi sara ga. Karua ni cabola e sa kure sara ga na vale. Io, me vaka ni tiko na bula ni dau vola itukutuku. Au cici tale mai, taura mai na noqu itaba, lade loma ni motoka. Rau kaci mai na veitinani me rau moto tale ga. Keitou qai cici sobu i matasawa. Keitou cici sobu i matasawa. Qori, koya sara ga sa basika tiko qo. Keitou cici sobu i matasawa ya me keitou, au saga meu lai veitaba. Au qai cici tiko yani, o ira na lewe ni vanua sa ra tekivu veiciciyaki. Au qai veitaba tiko, au rai tiko yani, au sa raica tiko na ua, na seni ua sa tekivu basika tiko mai wai. Sa koya sara ga sa kena cici tiko mai. Mani keitou vanadaku tale, keitou cici mai vale. Yaco mai vale, keitou mai taura so na neitou iyaya, keitou gole na dua na itikotiko voleka tale toka i ke, e tiko me vaka na itikotiko ni veimaroroi, e? Evacuation center tiko ni tsunami. Dua na matavuvale tale ga mai vei kedatou e ratou tiko kina. Sa mani keitou vica tale na noda keitou a sasaga kina me keitou lai tiko kina, sa qai me maroroi na bula. Kena lako mai na ua, kena kacabote qo lako vata mai na ualoka. Na ualoka lako mai ya, tatara mai Hapai na veiyanuyanu ra toka ya. Tatara mai na veiyanuyanu toka Raviti, Tongatapu qo. Tatara sara mai e vica na koro ratou toka i Tongatapu qo. Ka ra vakacacani sara vakaca. Mai dua na yanuyanu toka vei qo, Fafa. Yanuyanu ni saravanua. Tiko voli kina e dua na vanua ni gagade ni saravanua, dua na hotel. Io. A ratou veiqaravi tiko kina e le vica na noda. Noda na lewe i Viti. A ratou tiko voli kina ena siga, e ratou e dua na veitamani. O turaga naita, Mosese, na watina na tavalequ, o Lusi vata kei Ana na luvedrau. Kei na rua tale, dua na marama tale ga ni koro, kei na dua na turaga ni Nadroga. O ratou na veiqaravi tavi tiko i kea. Ia ni ra sa ra suka lesu mai o ira na tiko voli kina, sa ratou sa qai vo tiko me ratou vavarau ki na Siga Tabu na nodratou gole yani na, o ratou se tiko voli kea sa cabe na ua. Kalougata na nodratou sasaga. A ratou lai toka ena dua na vunikau, ratou lai kaba toka kina o ratou na le tolu, rau na marama, rau sa qai vesu toka i ra me kakua ni rau kuitaki mai na ua. Ratou sa qai sasaga kina dua na nodratou vale me ratou saga me ratou lai curu kina. Sa basika tale na ua, ratou sa qai lai toka ena mua ni yanuyanu tale yani kadua. Ena dua na vale toka i kea, ratou talanoataka ni ratou dolava ga ni muri na ua sa curu mai liu. Ia ratou mani kalougata ni ratou sa qai lai toka na vanua ya me yacova na gauna ratou kau bula mai kina ena mataka ni siga tarava, na Siga Tabu, e. Ratou qai qiri tu mai vei keitou, sa voleka tu na veimama ni 10 na bogi ni Vakarauwai. Na sasaga ga ni veitaratara me rawa ni sa mani qai vakayacori na veitaratara vei iratou na ovisa, vei iratou na mataivalu, ka sasagataki na nodratou lai kau bula tiko mai na mataka ni Siga Tabu. Veiyasai Toga era tarai ena ualoka. Levu sara na veiyanuyanu lalai mada mai Hapai ko ra tarai. Io. E vakarusai na veivalevale. Kalougata ga ni me yacova ni oti tiko na ualoka le tolu ga na lewe ni vanua, le rua na iTaukei ke, kei na dua na marama ni valagi mai England. Io. A ratou a vakaleqai na nodratou bula. Sa qai mai laurai tale tiko e dua ka a mavoa voli mai ena ka, sa qai mai leqa tale ga ena vica na macawa sa oti. Koya vakacaca marama naita na veika e yaco i ke. O ira na noda na lewe i Toga era tiko na veiyanuyanu mai Mago, mai Atata, sa ra tiko voli qo i Nukualofa, sa ra kau mai me ra mai tiko i Nukualofa. Lako tiko qo na veitalanoa ni so vei ira era sa na vakavaletaki ga ena nodra qele na matavuvale vakatui e Tongatapu, vaka kina e dua na yanuyanu toka qo mai Eua, me rawa ni tomani kina na nodra bula. Ni sa sagai tale ga me ra kakua ni lesu baleta na leqa sa laurai ni na rawa ni na yaco, e? Io. Kevaka era suka lesu tale ki na veiyanuyanu era tiko voli mai kina. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu veiwasei, e. Baleta ni vica na yanuyanu lalai ya, ko ratou voleka sara tu ga ena volcano ruarua ya, e, o Huga Hapai kei Huga Toga, e. Sa era voleka sara toka ga ina vanua ko e kacabote mai ya, e. Io, o ratou na veivakabibi na yanuyanu o Mago. Yanuyanu o Mago e Ratou na yanuyanu e vakaleqai vakalevu duadua beka ena kena cabe na ualoka. Wow. Ratou na, o Mago taucoko sara ga, na veivalevale taucoko e sega tale ni qai dua e vo. Ira ra qai dro bula ga ena nodra cici cake ga ena dua na baba, e dua toka ga na baba e toka e loma ni yanuyanu ya, ko ra lai bula toka kina. Bogi kena yaco toka na ka ya, ra toka i kea, kila ni voleka ni siga rua, na nodra toka voli ena dela ni baba ya. Sa ra qai sasaga toka ga me lai laurai mai eso na tavulei ni so na ibe, me mai sagai me ra maroroi, ubi toka kina o ira na isolisoli, ra maroroi toka kina o ira na marama, e. O ratou na veiyanuyanu tale eso, e leqa vata tale ga, vuqa era vakarusai na nodra veivalevale, era dro bula ga ni ra dro i baba, dua na yanuyanu ya, ira sega na baba, sa ra qai dro ga ena vanua ni teitei. E bau yawa toka mai na matasawa e cabe yani kina na ualoka, e? Se dau rawa ni kaya ni kalougata beka, dau rawa ni kaya ni a caka na veika kece qo ni se rarama tu na vanua. Se vacava? Ka dina, ka dina sara ga marama naita, qori dua na ka keimami veitalanoataka sara tu ga vakalevu. Na veigauna sa oti yani ya me yacova mai nikua, keimami kalougata ni yaco tiko ni se siga tiko na vanua. Kevaka beka me a yaco na bogi, au kila ni duatani sara na veitalanoa eda na vakayacora tiko beka na gauna oqo. Baleta na veika e rawa ni a yaco, e. Au talanoataka mada ga na mua ni yanuyanu oqo i Tongatapu i na yasayasa vaka-Ra. Dua na koro tiko kea o Kanokupolu. O Kanokupolu, Ahau, rau veiraviti toka ga. Baleta na vanua ya e sega soti sara ni cere. Sa lako tiko ga mai na wai, sa rawa sara tale tiko ga ni curu tale tiko ga mai loma ni koro, e. Ena gauna li qai yaco mai kina na ualoka. Ualoka ya qai caviritaka na mua ni yanuyanu. Qai lai cabeta mai na vanua era tiko voli kina na otela. Na vanua ni saravanua. Cabeta mai ya, vakarusa taucoko sara ga na veiotela ra toka ena bati ni matasawa ya. Qai kauta lesu na ua, qai suka lesu yani, me suka lesu yani loma ni koro. Sega ni lai cabe mai na mua ni koro e nanumi da na cabe mai kina. Lai cawiri mai, sa qai mai suka yani muri, qai ravuta lesu yani na koro me kauta lesu yani waitui. Ya na kena vakadomobula na ka e yaco ena ika15 ni January. Keimami qo, keimami se veitalanoataka tu ga. Au kila ni dua na ka ena dredre sara me keimami na guilecava, baleta ni keimami sa qai mai sotava. Vuqa vei keimami da keimami raica tu ga na TV, na news, raica na Facebook, na veika e yaco tu ena veivanua e dau yaco kina. E keimami sa qai dinadinataka na matai keimami, sa dua na ka levu. Me yaco mai qo marama naita. E vuqa vei keimami qo, vabiru na isolisoli. Ni qai kurukuru ga vaqo me coraba mai na kurukuru kevaka e draki ca toka. Sa ra rere sara ga. Sa keimami sasaga sara ga me keimami kila na cava ya na kurukuru ya, se sa tekivu yavala tale mai o koya e moce toka i wai qo. E, sa dina sara ga, e, sega ni ka rawarawa na keimami mada ga na sarasara tiko yani, vaka e mai tarai keimami tiko na veika e yaco, e. Qai vakauasivi tale ga na kena sa qai lutu tiko na dravusa. Vakamacalataka mada na veika e qai yaco tale ga na kena sa ologi Toga na Tongatapu vakauasivi, e, na dravusa naita. E, vinaka, vinaka marama naita. Na bogi ni Vakarauwai ya, kena yaco ya na, au mada keitou, au veiciciyaki toka na vasaga meu lai kauti ira mai eso vei ira na noda. Me rawa ni ra kau mai ki na vanua keimami sa vakaicili tiko kina. Qai veiciciyaki tiko na motoka au kauta tiko. Sa voleka ga niu sega ni raica rawa na vanua au ciciva tiko. Na levu ni dravusa e lutu ena dela ni motoka. Keimami nanuma de uca. Keimami kidacala, keimami sa raica tiko ni sa loaloa mai na ka qo. Keimami qai yadra na mataka ni Siga Tabu. Vaka ga e ubia na veivanua oqo na cava beka. Sa loaloa wale ga. Veidela ni vale, sa da sega ni kila na roka ni vale cava. Veivunikau, loma ni gaunisala. Veika kece ga tu i tautuba, ra sa ubia tu na dravusa. A qai dua tu na cakacaka levu na kena sagai me kau laivi na dravusa, via rua, tolu na macawa. Keimami sa qai masulaka toka me bau tau na uca. Kena tau mai na uca sa qai dua na veivuke levu sara. Bau vakasavasavataka na veidela ni vale, vakasavasavataka na veitolo ni sala. Gauna oqo sa qai vinaka, me sa veitarataravi sara toka na kena tau na uca. Io, keimami se vakila tiko ga ni se lako tiko ga mai na nuku na dravusa. Vakabauta na eso na, baleta ni so beka ra tao tu ena veivunikau. Gauna era liwa mai ke, liwa mai kina na cagi era cagina mai. Ena, io, cagina mai na veivanua keimami tu kina. Io, keimami sa vakavinavinaka tiko ga, vakavinavinaka tiko ga ni dina ni yaco na bolebole levu ya. Au mada au qai mai vakawilika tiko na veika ra tukuna na kena dau na veiyasai vuravura me baleta na ulunivanua kama kei na kena kacabote, ni ra tukuna ni se dua na tamani kacabote levu, sega ni se bau laurai na vuravura oqo, na vanua e yacova na oloaloa. Da kurabui. Io, o yau dua tale ga na ka au veiwaseitaka tu vei ira na neimami ke, vaka tale ga kina vei ira na dau vola itukutuku ra qiri mai. Ra vinakata mai me keimami veitalanoa, ra qai taroga. Cava na nomu nanuma e baleta na veika e yaco qori mai Toga kei na kena laurai ni le tolu ga na lewe ni vanua ra leqa. Au sa qai kaya tiko ga o Toga na vanua lotu. Na kena soli na vanua o Toga, na nona soli o na tui, matai ni tui o King George the First. Koya e sega tale ni qai vakararavitaki Toga vua tale e dua na matanitu me vaka tou a cakava mai Viti. Koya e soli Toga sara ga vua na Kalou. Au vakabauta e dua na ka ya e kalougata tu kina na vanua oqo. E yaco mai nikua na kena vakatabui tu na Siga Tabu. Sega ni dola na bisinisi ena Siga Tabu. Siga Tabu i ke, keimami sa mai matau sara kina, sa siga tu ga ni lotu. Da qai yadra ga na mataka sa da rogoca tu na lali. Kaci tiko na veivalenilotu eso, siga levu, yakavi. Au vakabauta na veika ya au wasea tiko vei ira na dau vola itukutuku au vosa tiko kina. Na veika ya au vakabauta ni maroroi tu kina o Toga. Keimami kalougata kina. Ena veika e mai yaco ena ika15 ni Janueri. Sa totoka, totoka vakaoti na veiwasei. Keimami veinanumi sara tiko yani vei ira kece na veivuvale iTaukei era tiko voli mai Toga, so ra vakarogo tiko mai qo, ni bula, ni bula vinaka, marautaki ni rawa ni da mai dabe vata na bogi vinaka nikua, me da mai veiwasei. O na via tara tale ga na ulutaga ni veivuke. Naita, au kila ni so na veivuke sa ra yaco beka yani, cava na nomuni nanuma ena veivuke se gadrevi tiko vei ira era gadreva dina na veivuke ena vuku ni vakacaca e yaco mai Toga? Vinaka vakalevu marama naita, au vakavinavinaka tiko, vakavinavinaka tiko na veivuke eso sa bau yaco mai. Au vakavinavinaka vei marama tau Sofia mai Amerika, na nona veivuke tu mai ena loma ni vula beka sa oti. Rawa ni sa bau mai vukei toka kina e vica na matavuvale eke. Au vakavinavinaka vei ira na wekada mai Viti. Era veivuke mai ena kena vakau mai na kakana. Vakau mai ena Lomaiviti Princess ena vula o January, mua ni vula o January. Dua na ilawalawa ratou a vakau veivuke mai, e vakau mai vei au. Mai cakacaka kina na komiti ni vanua o Kubuna e Nuku'alofa, veisemati vata kei na lotu Wesele vakaviti e Nuku'alofa. Mai qaravi rawa kina e 188 na matavuvale. Ra wili kina o ira ra vakaleqai ena ualoka. Veivuke tale ga vei ira na noda me baleta na kena mai yaco saka tiko na sogosogo ni mate dewa sa tara saka tiko mai na noda vuravura, sa tarai Toga saka tiko mai ena gauna oqo. Ra bau mai vukei kina na noda. Vakavinavinaka tale ga ki na matanitu i Toga ni ra sa rawa tale ga ni ra vukei o ira era vakaleqai ena ualoka. Ka gole tiko ga na vakavinavinaka vei ira kece sara na noda era veivuke tu mai me baleti ira na noda. Au kila ni so na wekai keimami, na wekada mai na veivanua tani era sa dui vukei ira tiko mai na dui wekadra eke. Sa vakavinavinakataki saka tiko vakalevu. Vakavinavinakataki saka tiko vakalevu. Bolei sara tiko vakalevu o Toga. Baleta ni oti ga na ualoka kei na kacabote ni ulunivanua, ulunivanua o Kama. Mai tagutuvi tu na sala ni veitaratara. Na kena mai leqa na vakacacani na wa e semati Toga tu ki na veiyasai vuravura tale eso. Koya e sema tiko i Viti, e sema tiko vei iratou na Fintel mai Vatuwaqa. Koya mai vakacacani sara ga vakaca, via dua na vula vakacaca na kena leqa tu. Sa qai rawa tale ni dola, koya sa rawa tiko kina na veitaratara ena gauna oqo. Na February, matai tale ga ni February, a basika mai kina i Toga na mate qo na COVID-19. Bau rua na yabaki e galala toka o Toga, kena vakavakarautaki tiko. Ia basika mai na February na imatai ni siga, sa tekivu tale ga kina na lokaloka, sogosogo. Ia sogo macawa rua, oti ya mai dola toka, sa mai sogo tale macawa dua, me cava ni mataka qo keimami sa na sogo tale macawa dua. Ni yaco tiko na veika vaqo, vuqa vei ira na noda, vakabibi vei ira na noda marama, vaka tale ga kei ira na noda turaga era cakacaka, vei ira na levu vei ira na noda marama era cakacaka na veiqaravi na veimatavuvale. Ni sa mai yaco tiko na lokaloko vaqo na sogosogo, so vei ira sa na sega ni ra na veisaumi, tiko na nodra matavuvale me ra veiqaravi kina, me ra qarava, sa na sega tiko, sa na dredre toka kina na veiqaravi ena veika e rawa. Koya marama naitau, au kaya tiko ga ni kina baleta ni sa sega wale ga ni qaravi mai na veivuke me baleta na veika e yaco ena January, na gauna oqo na bolebole levu sa tale tiko ga, me baleta sa tiko na sogosogo sa vakayacora sa tiko na matanitu o Toga me baleta na mate dewa. Koya ena gole tu beka ga ni kina na vakanuinui vei kemuni na rawa ni o ni veivuke, ni nanumi ira tu mai na wekamuni, keimami tiko saka tiko ena vanua oqo o Toga, keimami sasaga me keimami veirairaici tiko ga se cava na cava keimami rawa ni veiwasei tiko kina, me rawa ni ra vukei saka tiko kina o ira era gadreva saka tiko na veivuke ena gauna oqo. Ni sa vinaka vakalevu sara na nomu wasea mai ya, e? Ni se tiko ga na gagadre ni veivuke vei kemuni na vakarorogo tiko mai, kevaka o ni na rogoca na kaci, sa gole tiko mai ya vei Iliasa Toro mai Toga, kevaka e tiko vei kemuni na gaunisala eso era ni da veivuke kina, vakailavo, vei ira na wekada era tiko voli mai Toga, sa dola tu qo na matanikatuba. Kevaka o rawa tale ga ni o ni na veivuke kina. Ia, naita, kevaka e so era vinakata me ra veivuke yani, se ra vakauta yani so na ilavo me veivuke vei ira na veivuvale qo, gaunisala cava e rawa ni ra veitaratara yani kina? Vinaka vakalevu marama naita. Au rawa niu na qai vakauta yani na veika beka me baleta na bank account ni komiti ni vanua Kubuna e Nuku'alofa. Ke sega na account number ni Lotu Wesele vakaviti e Toga. Au kila e rua na tabana ya rawa ni qai vakau mai kina na veivuke, kevaka e tu e so na veivuke, me rawa ni, baleta ni o rau ruarua na tabana qo, na Lotu Wesele vakaviti e Toga kei na soqosoqo ni Kubuna e Toga, a rau sa volai saka tu vakamatanitu, e. A rau registered civil societies, ruarua tiko e Toga ena gauna qo. Ka na rawarawa kevaka e so na veivuke vaya me gole ga mai ki na tabana e rua ya. Baleta ni sa tiko tale ga na kena komiti e rawa ni qai raica na kena wasei saka tiko na veivuke e gole saka mai kevaka ena rawa. Au na qai rawa niu taura mai na kena vakamatailalai mai vei ira na kena ivakalesilesi. Rawa ni qai biu yani. Au kerekere rawa ni o ni qai wasea ena nomuni vatavata. Vinaka sara vakalevu. Donu vinaka, isa. Vei kemuni na vakarogo tiko mai, dou talei vakalevu, naita, na yalo e tu vei ira na wekada, levu ira era vakarogo tiko mai qo, ni dou biu yani e dua na kerekere, dua na ka na yalo. Sa dau totoka dina, eda raica na yalo ni veikauwaitaki eda kilai tani kina o keda na iTaukei, na vanua cava ga eda tu kina, se tu ga na yalo ni veisemati, kei na yalo ni loloma. Ko gona kina vei kemuni na sa cau oti ena vuku ni kena, na nodra nanumi na veivuvale ena kena yaco na ua loka ena vula o Janueri, vinaka, vinaka vakalevu. Na veivuke veitamera sa laki yaco sara kei na dui matavuvale. Me vaka sa tukuni tiko mai qo o naita Iliesa, matai ya na kena lako mai na ua loka, kena ikarua sa qai yaco mai na Kovidi 19, na mate e dewa tiko qo, rua na yabaki sega tu ni tauvi ira tu na wekada mai Toga, e. Ko na kena sa na qai yaco yani na veivuke, ra sega beka ni kila o ira na gole beka ni Australia, kei ira na vodo ena waqavuka, ena kena kau yani na veimate vaka oqo, ra sega ni namaki, ia qo sa mai yaco qo na sogosogo. Ko gona kina na veivuke cava ga eda rawa ni da solia me veivuke vei ira na dui matavuvale era gadreva tu na veivuke ena tiki ni gauna oqo. Sa gole tiko yani qo na vakavinavinaka vei kemuni. Ena qai solia mai o naita Iliesa na kena itukutuku matailalai, e. Vinaka, vinaka vakalevu sara, naita na nomu lomasoli mo mai gusudra tu na wekada ena siga vinaka nikua. Tiko tale dua tale na ka o ni vinakata mo ni wasea ena nodaru veitalanoa oqo ni bera ni mai cava? Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu naita. Au via vakavinavinaka tiko ga na kena soli tiko ga na gauna me rawa ni bau mai rogo tu yani kina na bulago mai Nuku'alofa ena bogi vinaka ni siga nikua. Kila ni duidui ni vanua da dui tu kina, tu kina na kena bolebole. Ka nuitaka ga ni duidui ni vanua da tu kina baleta ni da gone ni Viti, e rawa ni da vakaraitaki vinaka saka tiko ga ena duidui ni itavi da qarava. Keimami vakavinavinaka tiko i Nuku'alofa ni rawa ni keimami mai tiko, rawa ni keimami vakaraitaki Viti tiko ena duidui ni vanua keimami qaravi tavi tiko kina. Vakavinavinaka tale ga ena matanitu o Toga ena kena soli tu vei keimami na galala me rawa ni keimami mai tiko ena vanua oqo. Rawa ni keimami qaravi lotu tu kina. Vica tiko na nodatou tabana ni were ena veimatalotu sa cici saka tiko i Toga ena siga nikua, ena vosa vakaviti, tiko na lotu Wesele, tiko na AG, tiko ratou na CMF, ratou tiko na Kavitu, tiko na Katolika, na veitabana ni lotu kece qo, sa ra veivuke tu ena neimami mai maroroi saka tu na noda keimami sa mai tiko saka tiko i Toga. Au vakavinavinaka tiko kina ena yakavi vinaka ni siga nikua. Kau vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na noda ni sema tiko mai ena veivanua cava ga ni sema tiko mai kina ena bogi vinaka ni siga edaidai. Kila ke dua beka na ka au via tataunaka vei keda ena bogi nikua. Meda lotu ga vakavinaka. Kila na veika sa yaco saka tiko na noda vuravura ena siga nikua, sega ni dodonu meda rivarivabi kina. A yaco saka tiko na veivaluvaluti mai Ukraine, ena sasaga nei Rusia. A yaco tiko na mate dewa. A yaco tiko na ualoka, na veika kece sara yaco tiko na noda veiyasai vuravura. Au vakabauta ga sa noda gauna tiko ga vei keda meda lotu vinaka, da vakarautaki keda tiko. Vakabibi vei keda eda vakabauta ena vakabauta vaKarisito. Ni veika oqo sa vakaraitaka saka tiko ga na veika sa tukuni oti saka tu ena iVola Tabu ni na yaco. Koya marama naita au via veivakayaloqaqataki tu ga kina vei keda ena bogi vinaka ni siga nikua. Kila ni levu na gauna da dau sotava na veidredre eso. Io, au vakabauta kevaka ga eda Vakataudeitaki keda tiko ga na loma ni Kalou, eda qaravi koya tiko ga vakavinaka. Ena totoka tiko na noda veiqaravi. Se cava na veiqaravi eda kacivi saka tiko kina meda veiqaravi tiko kina ena siga nikua. Sa totoka, totoka. Vinaka vakalevu sara na nomu mai veiwasei tu na bogi vinaka nikua. Dua na ka na lelevu ni nodra veitaratara tiko mai qo ira na wekada ena veiyasai vuravura, ena me vulici kina e levu na ka vei ira mada ga na wekada iTaukei era tiko qori e Toga. Me vaka na nomuni tukuna mai ya na nomuni vakavinavinaka ena matanitu o Toga ni ra ciqomi keda na iTaukei, e, meda laki tu qori e Toga. Totoka, totoka vakaoti. Vinaka vakalevu sara na nomu mai lomasoli tu mo mai veiwasei vei keimami. Ni se bera ga ni mai cava na daru veitalanoa, au solia tale tu ga na gauna oqo ke tiko beka eso na veiwekani, o ira na liga ni veisusu, na veiqaravi beka e vale, na veisusu sara beka mai tuatua, vaka tale ga kina na nomu qaravi na nomuni vuli. Soli tu ga na kena gauna, kevaka o ni vinakata mo ni cakava na nomuni vakavinavinaka, sa kena gauna oqo, vinaka. Io, vinaka vakalevu, marama naita. Nikua e dua na siga lagilagi tale tiko ga ena loma ni matavuvale. Mai yabaki 75 tiko kina na marama tinaqu. Au via taura ga na gauna oqo meu vakavinavinaka tiko vua na veisusu, veivakasalataki, veiqaravi levu vakayacora tu mai ena veiyabaki sa oti yani me yacova tu mai ena siga edaidai. Au kila ni vei keda, da dau vakabibitaka na nodra bula na noda itubutubu. Vakavinavinaka tiko kina vua ena bogi vinaka ni siga nikua. Vakavinavinaka tale tiko ga ena loma ni yavusa e rua, na yavusa loto. Na noqu loma ni vale levu i Tuatua, vua na gone turaga na Tui Koro. Vakavinavinaka tale tiko ga ena loma ni yavusa e Ucunuku, vua na gone turaga na Tuina. Na veimaroroi, veisusu vakayacori voli mai ena gauna ni veituberi se gone lailai. Me yacova tiko mai na gauna sa biubiu mai kina, mai qaravi saka tiko na itavi. Duidui ni vanua mai qaravi saka tiko kina na itavi. Vakavinavinaka tale tiko ga vei ira kece sara ra bau tiki tu ni bula ni veituberi, ni veivakasalataki, ena veiyabaki sa oti yani me yacova tiko mai na siga nikua. Vakavinavinaka tale tiko ga na bogi nikua vua na marama lewe ni vale, marama ni Matuku mai na koro e Aroi, ena bogi vinaka ni siga edaidai. Kei na nona veitokoni, veitokani yaga, ena itavi levu qaravi saka tu. Qaravi galugalu tu ena veisiga, rawa tiko kina ni qaravi tiko kina vakavinaka na itavi. Tiko na cauravou lailai, sagai tiko qo me vuli vavinaka, vuli vakaukauwa, me rawa ni rawata na veivatagedegede eso e nanumi me na yacova tiko ena bula ni veiqaravi. Vakanuinui vinaka tale ga vua na gone yalewa e loma ni vale. Tara tiko nikua na metali koula ni vuli nasi ena nona vuli ena loma ni yabaki sa oti. Mai soli tiko na nona icocovi mai na FNU mai Nasinu ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Sa vakavinavinaka tiko kina. Au vakavinavinaka vua na Kalou. Na veika kece sara sa mai yaco saka tiko, me yacova tiko mai na siga edaidai. Vakavinavinaka tale ga vei ira na itokani, na veitokani taucoko sara ni dau vola itukutuku. Era dau veitokonitaka tu na kena qaravi na itavi. Ni vola itukutuku, keimami dau veiwasei, soli vakasama ena veigaunisala eso, me rawa ni vukei tiko kina na cakacaka bibi sa qaravi saka tiko. Au vakavinavinaka saka tale tiko ga vua na Kalou ena bogi vinaka ni siga nikua. Au dau veiwasei vakalevu vei ira na neimami eke, na noda eke, ena vakabibi ena lotu, na soqo ni matasiga. Au dau tukuni yalotaka na veika au lako curuma mai, keitou lako curuma mai vakamatavuvale. Au dau tukuni yalotaka na veika au raica ena vinaka ni noda dinata na veika lalai. Au dau tukuni tu, keitou mai Gau e lailai na jina. Io, au dau kaya vei ira na neitou na tauvu mai Vanua Levu. Io, o keitou vinaka sa bau toka na neitou jina lalai. Ko na jina lalai ya ko e veikauti tiko me yacova tiko mai na siga nikua. Au sa vakavinavinaka tiko kina, marama naita, ena bogi vinaka ni siga nikua. Au vakavinavinaka saka tale ga vei kemuni ni rawa ni bau sureti tu meu bau mai veibulagoci tu yani ena bogi vinaka ni siga edaidai. Au vakavinavinaka ni soli na galala, rawa ni mai veisemati tiko yani kina ena bogi vinaka ni siga. Au sa vakanuinui vinaka tu yani, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Na itavi levu ni qarava saka tiko mai Hawaii, kei na veivakatorocaketaki, na veivakasama eso ni veiwasei saka tu kina kei ira na noda ena veitabana ena veiyasai vuravura kece sara. Nuitaka ni na sobu tiko ga na nona veivakalougatataki na Kalou, veivuke saka tiko kina na noda dui bula, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, sa vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka ni siga nikua. Kau nuitaka dua na gauna eda na qai veirogoci domo tale, se da na veisotari ena matada votu. Vinaka saka vakalevu. Sa vinaka, muduo, muduo, muduo. Vinaka, vinaka vakalevu sara turaga naita Iliesa Tora, na nomu solia tu mai na nomu gauna. Au kila ni o ni turaga osooso sara. Ia au marautaka na nodaru mai dabe vata na yakavi vinaka nikua, o semati toka matanisiga vei keimami kece. Au kila vuqa vei ira na wekada era sema tiko mai qo, levu sara na ka keimami vulica nikua. Talei keimami rogoca sara ga mai na talanoa vei kemuni ena veika yaco mai Toga ena vula o Janueri. Au kila ni vuqa na veitukutuku vayau ni dau wasea tiko na nomuni ivatavata tale ga mai Toga matanisiga. Ko gona kina au via taura na gauna qo meu vakavinavinaka vei kemuni, vaka tale ga kina vei iratou na veitinani. Vakanuinui tale ga, vakanuinui vinaka vei na luvemuni gone yalewa mai Viti, e? O cei beka na yacana, naita? Na nomu gone yalewa koya tauri vua ivola. Io, Esther. Isa. Esther Tora. Vinaka. Io. E, sa totoka, e, totoka vakaoti ni da raica sa vakamau ena liga ni veisusu. Vakavinavinaka sara kina vakalevu, vaka tale ga kina vua na marama tinamuni, au kila ni ratou na qai rogoca tiko mai na nodaru veitalanoa ena dua na gauna i muri qo. Vakavinavinaka tiko yani, au nuitaka qo sega ni kena imataki ni otioti ni nodaru mai veitalanoa. Au nuitaka me na dua tale na gauna mai muri, ke tu tale so na ka o ni via veibulagoci mai kina mai Toga, ni qai tukutuku ga mai. Qo sa nodatou vatavata ga o Sauca ga na Seda, se vakacava? Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Sauca Seda, e, vinaka vakalevu. Sauca Seda. Vinaka vakalevu sara, sa loloma sara vakalevu vei ira kece na wekada mai Toga. Kevaka o ni sa macala mai na itukutuku ni akaude ni lotu vaka tale ga kina na vanua Kubuna, ni qai vakauta ga mai, ke rawa ni biu ga mai dua na kena poster, ke sega me cakava noqu cauravou e dua na kena poster, me qai rawa ni qai vakadewataki yani vei ira na wekada, me ra veivuke yani vei ira na noda. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu sara ni moce, ofa atu. Vinaka, ofa atu, vinaka, moce mada. Vinaka. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara, Iliesa Tora, nona sema tu mai o koya nikua mai Toga matanisiga. Totoka vakaoti, ni da mai rogoca na nona mai veiwasei tu nikua, e talei, talei vakalevu sara. Ni da qai kila tu qo na levu ni wekada era tu mai na veiyasai Pasifika. Sa ra lai wilika tu na veivanua vaqo me nodra vanua ni, me ra sa laki cakacaka kina, ka sa ra lai susuga tale ga kina na nodra dui matavuvale. Vinaka, au vakavinavinaka sara kina vakalevu vei kemuni na dau veitokoni tiko mai, ni kakua ni guilecava na veivuke e gadrevi sara tiko vakalevu mai Toga. Vakauasivi vei ira na wekada era sa sogobutu tiko qo, sa ra sega tiko ni ra cakacaka, na sede lalai ga e tu vei kemuni, ke 5 mada ga na dola, se 10 na dola, se 20, 50, ke qai levu cake sara, sa totoka vakaoti. Na sede lalai cava ga e vakau yani, ena laki yaga sara ga vei ira, e. Ni qai sema tiko ga mai na noqu ivatavata, mo ni qai raica kina na itukutuku matailalai ni baqe, e biu tiko kina na kena ivola tukutuku vei iratou na vanua Kubuna kei na lotu Wesele e Toga. Vinaka vakalevu sara, au sa vakamoce tiko yani vei kemudou mai Toga, ni moce mada, moce mada naita. Vinaka. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai, na nona sema tiko mai na noda turaga vulagi dokai mai Toga. Ia, ni se bera ga ni mai cava, au na vakatagitaka mada ga ni qo dua ga na video lekaleka ga, 1 na miniti, me baleta na porokaramu sa na biu tiko, me sa na tekivu ena vula Igasau, ena vula mai qo me baleti ira na luveda. E ni qai vakasema mai kina, kevaka o ni vakarogo tiko mai Toga, se i Samoa, se mai na vanua ga o nodra porokaramu na luveda. Ni sa bula vinaka mai na timi ni Talanoa with Doctor T. Vinaka vakalevu na vakamuria tiko na vuli, veibolei kei na veiwasei vakabibi vei keda na gone lalai, cauravou kei na gone yalewa, tubutubu, dauniveisusu, kei kemuni na turaga kei na marama e Viti kei na veiyasai vuravura. Ni qai nanamaki mai ena ituvatuva vou ena vula Igasau, se na vula o Epereli. Ena vagolei vakatabakidua vei ira na gone lalai kei na itabagone. Vinaka vakalevu sara na qai sota tiko. Ni sa moce. Ke vinaka vakalevu sara. Ya ga na dua na itukutuku vei kemuni na gone, ena vula Igasau sa na caka tiko kina na noda tukuni. Ena caka tiko kina na tukuni kei na noda italanoa vei kemuni kece sara. Au sa vakamoce yani, vinaka, vinaka vakalevu sara na nomuni sema tiko mai, ni moce, ni moce mada. Naka, dou moce mai Toga. Naka.